Imayna llaqta masis, imayna kakusankichis, nuqa waliqlla kasani, kay España llaqtamantapacha parlamusaykichis. Nuqaypa sutiy May. Kunan qhawarikusun kay kaypi rapta nisqata paykuna takinqanku despierta, rikch'ariy niy, chayta qhawarikusun. Ñawpaqpiña qhawarirqanchis paykunapa huk videota. Entonces qankuna yachankichisña maymantachus kasqanku, manachu yachankichis, mana yachankichis chay nuqa nisaykichis Sucremanta paykuna kanku. Huk grupo jóvenes takimunku. Paykuna entre kankucha entre 20, 25 años chaymancha chayanku, pero puro jóvenes. Paykuna takinku quechuapi, castellanopi, chantapis wak gruposwan takillankutaq, pero sumaq takinku. Entonces kunan kayta uyarikusun. Ya, pero primero dejawaychis parlaqta castellanopi runamasinchista. Hola gente de YouTube, he vuelto al canal. Hoy vamos a ver eh, Kaypi Rap. Ellos van a cantar Despierta. Ya anteriormente hemos reaccionado a un vídeo de ellos. Ellos cantan en quechua, en castellano, también entre con otros uh, raperos igual. Ellos hacen música urbana. Entonces vamos a ver qué es lo que nos transmite en esta canción. Para aquellas personas que por primera vez me están viendo, yo estoy hablando desde España. Eh, mi nombre es Maggie, entonces sin más que decir, vamos a empezar. Así es. Directamente desde la Casa Cultural Kaypi Rap, Sucre, Bolivia, para el mundo. Dice así, amigo despierta, si no lo haces, ¿quién mantendrá la puerta abierta? Condenados en un mundo donde vives alerta, donde vives alerta, breda. Amigo despierta, si no lo haces, ¿quién mantendrá la puerta abierta? Condenados en un mundo donde vives alerta, donde vives alerta, breda. Hoy, hoy. Y más Mari, y más Mari, ¿quién tiene la culpa? Que en la cúpula mafiosa nos saque la puta. Tanto han engañado que han creado una generación que piensa que lo robado no era su intención. Y la mención de todos los sucesos negros en donde los que sobran se Wow, es como una música urbana de protesta, ¿no? Es que la mayoría de los jóvenes hoy ya quieren concientizarse, pero la única forma de, de expresar es con la canción. Y es por eso que dice que despertemos, que, que mantengamos la puerta abierta. No es como decir que estemos en la puerta, que estemos en alerta, no dentro de, de la casa cerrados. No, eso es, yo, yo lo entiendo de esa forma, no sé cómo ustedes lo entienden, porque él mismo dice nos enseñaron muchas cosas, pero ya es momento de despertar. Qankunapas llaqtaman suyarinkichis hatariy ch'ari ama punkuta hisk'aychu punkuta kichariy ni chay nispaqa umayki kichariy ni umaykita kicharinayki tiyan piensanayki tiyan manaña ni suwa ni ni imanapaq pero ñawpaqman rinapaq chayta nuqa entiendini kay joven mmm, takiypi expresakamun wakinkuna parlamunku kikillantaq pero a ver uyarinallapuni. Siempre son los presos, rezos no te sirven. En el momento donde todos allí fingen amistad, intenciones de dañar, así es. Muestra nuestra cruda realidad. Destrocemos malestar en cualquier lugar. Contigo avanzar sin rumbo final y conquistar todas las guerras que tengamos que enfrentar. Despierta, si no lo haces, ¿quién mantendrá la puerta abierta? Condenados en un mundo donde vives alerta, donde vives alerta. Condenados, en, dicen, ¿no? En el mundo. Es que la mayoría de los jóvenes están condenados porque están en mal camino. Muchas, muchas personas ya se han perdido en su camino tan jóvenes. Pero también hay jóvenes que están queriendo despertar, como este joven que canta así. Eh, no sé qué ustedes entienden, pero yo lo veo más claro que, que es momento, como siempre he dicho, es momento de que los jóvenes ya empiecen, no, no simplemente en canto, sino en otras carreras. No, no, no todos tienen que dedicarse al canto, sin, sino si, si te gusta otras cosas, otra profesión, dedíquense a prepararse. Que un país, ya les he dicho antes, que un país tiene que ser potencia cuando ¿Cuándo es potencia? Cuando tiene profesionales, cuando tiene una. propia tecnología. Y dice alerta, pues alerta, pero de miedo, estamos alerta de miedo, no alerta de vencer con lo que sabemos. Porque normalmente la gente está alerta pues por lo que hace y por lo que le pueda pasar, pero no tiene esa seguridad. Entonces eso es lo que tenemos que buscar. Qankunapis llaqtamas uyarinkichis, ¿sí? Alerta nin, ima nintin hatarikuychis nin, hatarikuna tiyan. Alerta kana tiyan, pero alerta kana tiyan ñawpaqman rinapaq, ma alerta manchi imatapis ruwankiman hina manchikunkiman hina pipis qhawasunkiman hina chay mana chaypaqchu alerta nin, sino ñawpaqman rina machakuspa ñawpaqman rinapaq. Mana nuqa nisaykichis tukuy takiyman dedicakuychis nispa, mana wakinkuna dedicakun wak profesional wak carrerasman, o sea wak profesionesman, chay ñawpaqman rin, chayqa uj aylluta uj llaqtata ñawpaqman apan. Mana ni pi estudiaqtin tukuy chinkaqtin, porque jóvenes wakinkuna jovenesña chinkakunku ñanninkupi porque vicios hap'inkuña, entonces ma cosachu chay, entonces uyarikunallapuni. Amigo, despierta. Si no lo haces, ¿quién mantendrá la puerta abierta? Condenados en un mundo donde vives alerta. Donde vives alerta, Breda. Oh. Mientras exista un suspiro de verdad, la luz prevalecerá mostrando la cruz del sur, que será el llamado personal, donde los miedos los encerraremos en un baúl. Colectivo Cultural Caipirá. Eso es lo que les he dicho, ¿ves? No hay que tener miedo. Miedo, ¿por qué? Tenemos que eso, decir la verdad. Siempre tiene que ir por delante la verdad. La mentira tiene patas cortas. Y cuando haces una cosa mala, pues estás alerta, con miedo, no estás alerta con ganas de salir adelante, de seguir, no, estás de miedo ahí. Es por eso que dice él mismo, ¿no? La verdad. Qankunapis llaqtamasis uyarinkichis, ni? Ñawpaqman rinan tiyan pichus mana llulla, ñawpaqman rinan tiyan pichus sumaq thuru, pero sumaqtapuni machakuspa rina tiyan ñawpaqman. Porque pichus llulla, pichus suwa, pichus maqhillaqa alerta pero manchichikun, mana seguruchu rin, manchikuspa rin, machay cosachu. Entonces uyarinallapuni. Así es. Ey, amigo, despierta. Si no lo haces, ¿quién mantendrá la puerta abierta? Condenados en un mundo donde vives alerta. Donde vives alerta, Breda. Amigo, despierta. Si no lo haces, ¿quién mantendrá la puerta abierta? Condenados en un mundo donde vives alerta. Donde vives alerta, Breda. Oh. Así es. Un saludo para toda la gente desde Sucre, Bolivia. El Caipirrap piensa inteligente, actúa con conciencia. Yeah. Bueno, han escuchado lo que ha cantado. A él le dicen Gambito, si no me equivoco. Es una canción pues para los jóvenes de su edad y más que todo también para los jóvenes que están empezando a entrar a la adolescencia, ¿no? Porque es cuando ahí se pierden muchos en el camino, se meten a muchas cosas. No es porque ellos quieren, es porque a veces los padres no están pendientes de ellos, no muestran cariño a sus hijos, piensan que con dar cosas están cumpliendo, pero a veces no es así. Hay que educar con amor, hay que darles cariño. Si preguntan, responder, no decir, ay, cállate o yo tengo la razón porque soy mayor. No, cuando un niño pregunta es mejor darle una respuesta y una respuesta verdadera, no una respuesta tangente que se salga por ahí, ¿no? Yo creo que la educación hace mucho también en la familia, o sea, la educación familiar que uno tiene, los valores que uno tiene. Yo creo que ya es momento de que todos cambiemos, no solamente por nuestro país, sino por tener una vida Bien, porque que los niños también salgan adelante, no estén ahí buscando otros mundos, buscando cariño donde se van a perder. Bueno, eso es lo que quiero, lo que yo pienso, no sé si ustedes qué piensan, espero que comenten lo que han entendido. A ver, qankunapis llaqta más imata entiendenkichis paynin, verdad ñawpaqman rinan tiyan, llulla mana. Chantapis noqa nini chay pasananpaqqa wawasninchis sumaq munasqa wiñakunan tiyan. Si wawayki tapusunki imatapis, qan ninayki tiyan sumaqta educakuspa, sumaqta parlaspa contestanayki tiyan. Porque si mana contestankichu, qan ninki ch'in kakuy, noqa tatayki hina qan o qan kasunawayki tiyan tataykita hina mana explicankichu chayri, wawaqa sonso hina uyarisonqa, porque mana respuestata qonkichu. Chayrayku a veces wawitas mana munakusqa wiñanku chay wajinataq munakunki chay wawaykita wajinatataq wiñan. Entonces qankunaman dependen wawasniykichis ñawpaqman qankunawan kananpaq, porque qankunapis viejoyankichis, ¿sí? Manaña jovenchu kankichis. Qankunaman wawaman tukunkichis, wawaykichistaq tata hina kanqa. Entonces imatachus yachachinkichis wawaykichis kikillantataq ruwanqa. A veces maqanki chay, a veces wawayki sonqonpi mana kusisqachu, entonces hatunmanta maqallasunkimantaj. Entonces chayta piensarikunaykichis sumaqta tiyan, ¿ya? Lo que he dicho, gente, es que tienen que pensar bien en sus hijos, porque ustedes llegando a mayores van a volver a ser un niño y sus hijos van a ser como sus padres. Si ustedes han dado cariño a esos hijos, ustedes también van a recibir cariño. Si ustedes han golpeado, han maltratado, han hecho todo lo malo que han podido hacer a sus hijos, no esperen que sus hijos estén con ustedes. Todo es relativo, todo lo que pasa, lo que siembras, cosechas, dicen, ¿no? Entonces es lo único que puedo decir eso y que los jóvenes se preparen. Bueno, espero que les haya gustado. También Caipi Rap es un grupo de muchachos que están empezando ya hace tiempo, pero, pues, necesitan apoyo. Esperemos que les haya gustado esta reacción. Bueno, yo me voy a dormir. Hasta mañana, hasta que vuelva al canal. Q'ayakama kachun llaqtamasis, allin p'unchay kachun qankunapaqpis. Q'ayakama.